Is léir go bhfuil iompar ann i measc na mban nach mbíodh ann blianta ó shin. Chonaiceamar ó Tanya Lamb go raibh sí i gcónaí foréigneach, bhí sí dainséarach i ndáiríre agus do tháinig an taobh sin amach le Anthony Jordan.